Pak, saya akan lanjut aja ke tindakan ya Pak. Tindakan efektif ya Pak. Bapak bisa tarik nafas, keluarkan. Lagi Pak, lepas, keluarkan. Sekali lagi Pak, tahan 3 detik Pak, keluarkan. Baik Pak, gimana rasanya Pak? Seperti itu? Agak gimana udah kelar. Alhamdulillah ya Pak. Terima kasih ya. Ya Pak, kalau di rumah kan misalkan kalau Bapak merasakan sakit lagi, Bapak bisa lakukan seperti itu ya Pak. Terima kasih. Semoga lekas sembuh ya Pak. Sebelumnya saya pamit dulu Pak ya. Baik Pak, saya kesini lagi di jam 11 siang akan memberikan nomor kepada Bapak ya Pak. Baik, terima kasih Pak. Terima kasih.